Ole Sunday School July Maban Sunzom Kit Thading Ayum Zekin Unpa Lepat Pai Pia Ziting MI Pipik tu Papatin King and Masan Kipa tu Omenla Tunihin Peter Thot Khat Izil now atop na pen bung tung ding hita bung ana hechang hata bachang som police yung oma ji he tunia en hom nin kising sa heten bung Peter Thot Khat Izil na sunga bung khat bung ni na ken kahon gen jota bung thumna hi le ACT lama sepompi tangwal Kevin Manglunin aban hon zomin tin bung lina ahele Reverend Jaren hon zom kitin tin jison bunga na he ken ka hon sai ting hiting ahe ole July hin bunga na hin achang pele chang thumna he chang thumna chon simingka la chan teu chunga kilal sak lowin Paul te ton dinga kisim zone kai hoyon ati la chan teu chunga kilit sak lowin Paul te ton dinga kisim zone kai hoyon ati lalpan at tiang tho sim chan si tin emal so piket la ye chu ichang bo pe tenga he Peter Thot Khat bunga na he hendan lia hen the hi chang hata chang li chen chon chang a pachang sagi chang gi to pachang som lekhat chang som pani pata som pali ki kal ti hen hendan the hi le tu ni hen hi a changin chang kha khatin en suk le hen ka to ya ji ding chun kising sa ding ave den e ba ki che la hi chang khat na hon seming ka chuti chun lala u ko chum upate chu keima la upat piu Krista thuk na hepa lopina changding pahin lala u upate chu ka hunti lahi ati sorsa Peter hin ale ka thot abula pari hu na par khan igenta ging tu te haksa na thuk dan a het chin ma ma je ka til khura ding a thot ai ti kha ilagen lang peka zeta ka chang bunga na hin chuti chunti a hun pan ki ta achu ti ai le ama anga thu bang hem me ti na hi ti kha ni kha le again chin ta a bekin bung li na thil tung te ho hi Peter in angai tu hi ai le ging tu khatin a thil thuk te ho ging tu khatin a thil experience te ho hi a hi ai le abi tak mai cha ji amal le kha thot ala sim te athot na te Christian diaspora te ho ki the zak te ho khan aum na mun che athok dan te awa ngai tu hi le ji ti gol Krista mina ji ti gol thok na thok te hin chu thagaw lam akal sun theina dingun thagaw lam kal bisanga se theina dingun chun ho tu apoi ma yengoi ko chum en kol tu pa apoi ma je goi ti a he chin ma yenga ji ga chun Peter hin iteka ale kha thot pakhat na abung top na hin ko chu ma loi upate ho kha a loi na pang te ho en kol phading adoi sakna thu bunga na hin aji ka hi ti hi ka wa gen no mai ji taka bunga na chun tuiti taun chu ti chun ati abulla ma athok na te ho kha he in ko chu upate ho lala ku ko chu upate ti taka ko chu upate ti hi gen dan nin gen the hi a khat na chun ko chu ma akum lama ala upatate le kok na akok sak the hi atiwa thian khaten age naw chun e chu changa na khan de jigol ma chun khang dong na lai te ho upate noya kitulur un ati e chun akuma upalam te ge na le hi the ai ti ngai dan ne pol le amu ain la Peter in taka zik hi akum lama upate hi lovin ko chum sunga akum lama le ala senior tale thagaw lama ginna ala senior te bi tak mai sa ginna ala senior be bilowa aginna age bul phu de tak je ka ko chum en kol dinga ko chum upahi na chang dinga
ala ki gut te nam de na al sang te again na hi ti hi sol sa polin pathian thu again na in mun hen kha katen begina hun phu do na khan ko chu pading ahun tel pi ahun nam de pi to pe kha mu the hi na sep te bong som pali chang som ni le thum na khan hi ti hin ki zika vaccine hitino na sep te bong som pali chang som ni le thum na chun ko chum tina au pading te au go zo pha tun an ngola pau chapin aginu lalpa khota chun akol sak malam pek tawa ati te chun ko chum tina upading hung ki tel ale hung ki go to pek a hi ega chun zita ka pitarin ale khathot ala sim te ho ko chum se le upa thagaw lama ko chum te en kol ding belam pu hi na ala chang dinga go to te ho nge hi ji put ama ho kha awa gen na hi ti hi tu ni hin ta ka upate ho ati hi ji cho gen na hi tin again chin no ma ke ma la upat piu ati ki ta Peter he dik che gen na chu ko chum upat akitel do hi ti kha pu ama hi apostle hi ko chum upasa nga Jesus Christian nung zui apostle sol chak hi na chang hi dekin a hi na chu khovel te na chu cha sang zo ma a hi le Peter hin ki ngai ni takin keile na gol ma chu ko chum te ngai kho de ko chum te en kol dinga god khat ke jikin na le apostle hi na chang hi leng le no gola ko chum ngai na le ko chum en kol tu ko chum pate ho na to ki bang ke ikka na to ki bang khai tia ki ngai nim te ka Christian humility ma nei ta ka ama le ma ko chum en kai tinga atil khong te to wa ki identify re wa ki gen ma hi ti hi ta hen Peter ki ngai nim na le ti le wa hel hen ka do ya chun chang khat na khan hi tin hon gen kita Krista thok na te hepa ati chu Krista thok na te hepa ati chu Jesus Krista thok na zudate na hek siwa rom se paiten na sataka asoi now abbe mahate ho zo sele mu amit nge Jesus Krista thok na hepa le mu pa atina ahi apostle hi na ita khan le aphong chen ma jenga chun lo pi na changding pa hin ati so taka lo pi na changding pa hin ati hi khovel la taka umding tina he zolovin Jesus Krista agin na zala Jesus Krista no azui na je ka lalpa Jesus Krista en ahong kit ni takai le van lo pi na achan sak la ding again na ahi e chun ging tu ten le ji lo pi na changding ko chum girum taka en kol tu ten ji lo pi na chang khom ding hi utia avak til khona encourageable na ji lo pi na changding pahin ati jite chun lalaku upate chu kati la he ti upate atil nai ti ta gorin ging tu te ho hak sat na gen theina noya ki pa na muna le hoi dewa akal son theina dingu ko chu upaten ko chu loi paten mo pu na ne ji kun loi pate bak til kho na he chau ni na chun la khut o vop sak pathin bela mon chu ching tu pun hi ding hi jik Halloween pathin thu gola thanum tak zon lok na khol jek Halloween lung thima doi tak zon ati ko chu mu pa kiti hi belam pu le ite seka chun belam pu te hin akutu vop sak belam te chung hin mo pu na satak ane yu ti hi het sao hi chu Peter ni ta mun hi las sugen thena changchi chi le chun le ko chu ma loi pa le ta je kun la ko chu loi na pang te chu khan mo pu na nei bik le hiu ti kha again la no ba hi chun ko chu pa te khan gen thena I thok lain le nop sak na I thok lain le inuya alova et kol dinga lalpan ap belam te et kol na ginum taka pang ding thu ha taka pang ding ti tak na nei taka pang dinga mo pu na inei dan teo alowele jihun laya belam pu ten ko chung paten mo pu na nei dan teo awak gen lang ai chun chang thum na chun la chan teo chunga kilal sak loin pol te et ton dinga ki sim zone kai hoyu nati
Peter ini taka awak gen nom kit khati hoi ka sak ma ma chu la chan teu chunga kilal sak lo inati to la ya pastor te ni ta lang ko chu ma loyo pate hen khat hen belam te ti ko chu member te hi e ya he le kilom e belam pu dinga chu mo po na pathena e pe le belam te kha e ya he lo belam pulin pen pa Jesu Christa belam te hi wa e belam lo belam ching tu dinga pathin e good a hi dan hi tu ni hin ko chu loi paten i he thak ding to ka sa pastor le ko chu pa khel ti na lovin local member te ta la mission board member te ta la khang lai leader te hi ta hen lang WCO leader te ta hen le e ma department na loi upat hi na nei te kha ni ta ka ko chu upate alowai le belam pu te hi ta wa yi ka chun EWCO chan pi YCO chan pi mission board member chan pi lo le iko chu member te ho kha e ya gol gola ka belam te hi ti lovin belam tu nei pa Jesu Christa hi ti hejing koma anei pa a te kha e aching ding e good a hi dan I ki het lo wai le e ya gol gola et kol ding hi jing lion negative taka ka thu ai ti lama lak the hi I thu hi lai jang lo Jesu Christa a hi ji kun Jesu Christian en kol tu ding e gu te hi zo te tunin leadership na Christian leadership a hi ding poi mo ma hi I chu Peter ni taka ko chom loi pate ki nga anaw pangte alo la ko chom mi te et kol ding dan awak gen no na chu ji chu hi upate hin kilal sak lowa lung sit thim le hepin nei taka et kol ding adoi sak na awak gena iti ta golin polte et tondinga ki siam zon kai hoi unati mi et tondinga kai hoi ding mo aki gen se ka belam chindan belam chinna chun belam pu chu am anga chi lampi hoya apuina na kai le anu lama holum lo le belam te chuna zui ngat tui ti khai chun et tondinga anei tu pa en anu hoi na ke aching dinga anei tu pa en belam te en koling e ko hi jekin lampi pha hol peking ka ti kha elung thema tu ne ko chom loi paten e koi jing ding I vop jing ding thil pa ti hi din to ka sa ko chum loi pa pe lovin in sunga le minu mi pa te in la in sung su ko chum la ko na dinga la ko chum neo zo hi la ko chum ma sa pe ni in sung mo pu nai ne ya ti ko la chun veka leadership hi na inei chi ta ye ga chun leadership hi na kha inoi member te mo sit na ting hilowa inoi member te kha Christa a hi amau kai hoi ding e ku na kha het chin zo ka ji gut na kha lampi pha ka ina dinga ma ison pi ding e peterin adoi ji ka ti gol e hi la he ti het nin to ka sa chang li na chon ti chun belam pulin pen ahung kilat phat le lo pi na lal lu khuk chul the lo chumun law ati sa belam puten ko chum loi puten kinum taka belam te et kol na a hi chun belam pulin ahung takai le ama belam I et kol na ji ka chun ki pa man ei pi ding mo ki pa man ei pi ding ji ka belam te et kol de lovin belam te I et kol ji ka ki pa man ei pi ding hi joy ti kha tu ni hin ji concept pen kha sulien zo le hen mi khen khaten alo le mi khen khati da chen naw pang te ho thil khata I so lai le I chu bol leng bang bol ei pi ding ti kha alem lo ding o hol pai pa ya ko chum ki vai pu na ko chum patele pastor te pe belovin ko chum maloi pat hi na mo nei te ho hen ji ko chum loi pa nang ji chu lem lo ing ka ti ngai tu na pu ma ko chum loi pa I pan kha a hi chun chu pathin doi lo gol hi de hi ji chu adik lo hi ding ahin la ko chum en kol dinga I pan na hi ginom taka I pan na kai le chu belam pulin pen chun I ginum na kha tep te en na sep te kha tep te en alo man ei piding hi ji chu lo man kha deserve hi ji lo ka phu ai mo ka chan te ding ka chan ding a lo mai ti ji lo phu lo phu lo hil hen le ko chum en kol dinga tit na nei lo phu lo hil hen le lalpan e ngan se na kha imat dikna na ai chon ki pa man lalpan ei piding he ti lampang kha igen or nom zo ji chu peterin le again no chu he chon ni taka belam pute in amu dingu ki pa man chu lo pinalal lo chul the lo ati
ai ngot nge abikin ilakin igen se ku pa ke o pastor te ho hi ke ole chu lo nei la hi lei ti wa adik hi mai ko chum loy pa orden upate ho hi ta lang local la WCO YCO loy pate ho pang chu lo nei lo a sem la hi wa la lo chaum sun chu gen sit na te alwai le ho na te ti kha ai iti se ku adik hima hilele ilo man dingo tak khove la itu gola chun mine gen sen el law le lalpa dingin taka belam te lalpa belam e kol na ai chun lalpan achul theilo ding lo pin lal hu ei pi ding ai te chu ji lo pin lal hu te chu khovel thil to te hin theilo mo khovel thil to te hin theilo bung khat na chang li na chun le hitin ala kizi ka go chan se theilo bo kai lo choi theilo wana nong adinga he ka chumu ding le ati chu se theilo bo kai lo atin la ya choi theilo ti na lai chu tunin genom takalal ma isep na a hi chun ko chuma pathina dinga lal na isep na chun lal pa en lo pin lal ho ei pi ding pen hi ba thin a khoi na em a fak na ti la ma lo pinan le hi hel lo vin a set he loading a choi the loading khovel calculation na calculate tuk thei lo mo mi khat pan pathin house dan nan chu ak simong khat hong bal thai la hong set thale le khovel la house pen ti su ojeng dingai ati dikle dikhan na bente ak si chu bangol tu ko man ta pen ti chu ke zilam ka sai lama hi logikin ka hepu hille aman tamma ma ding jigol sun te thelo mi him het na ina lol mi him calculation ji lo pinal lo chan de pen te thelo hi jekin pang ham ding en tunin ko chom loi pate le kaun til kho no ma chun piterin le hi ta ka amau le gen thina thu kom ko chom loi pa hi ma le pang ham an ti abak til kho na he changa na chun hitin again zigol ma chun khang dong na lai te ho upate noya kituludun ahin la lengon na ki sep tu pi chit dingin thunoi gol nan ki banon la pathinin kilet sakna te so ado dalin ki ngai tom na te wang happy na apian sak he ti ahinga la ati itaka changa nen khang dong te ati he dana cha khan na upate igen gol khan kumlama khang dong te again na le a hiteya ahin la atang pia commentator ten again now chun kumlama khang dong te bebelovin jitaka again pen hi ko chum sunga loi upathak te again na ai te cha no ko chum upathak alovaile local member thak ai lovaile WCO member thak ai lovaile leadership hong ki pithak te ho again na ai ati cha ma ye chun ji khang dong te ho ko chum loi upathak te ho WCO member thak te ho khanglai member thak te ho alovaile mission board local board member thak te ho kompi ki vai puna member thak te ho leader hong hi thak te ho khan la chunga mi te mo upate no ya kitulut on ati chala chunga te no en kitulut on ati ai asan kituklut na humility ti hi Peterin again or ma jeng a Christian leadership achun ji humility chu poimo ma jeng ai ti hedin to imkasa tulai ile igam hi ena loi pathak hong hi te ho in loi palui te ho noya kituk lut haksa sabang igam hen ko chum thu be lowen social ta hen la politics ta le a se jewa bible hong zil zo pan ho in he ke sama ma jeng bidi hun chai zo mt chon chai zo college pa hong po doi le chu hema ma ki sa midang bang ma ngai lo ti bang the mo itigol ho kha again na hi taka Peterin again ye chun no he ki sama ma le chun le la chunga mi te loi pa ma sa te noi han chu ala ki tulut hamon ati chun zitaka again zom jel na chun la lengon na ki set tu pi chi dingin
thu noi gol nan ki banun la ti suma Christian humility khan ki banun ji thu noi gol na ki niam hi na chun ki banun mi ki niam hi lai chana akine usak lai chana pathinin dom sang ngai ti het below ding tu ka sa aba na ki ji kha changa na pathinin ki let sak te chu do dal in ki ngai tom te wang happy na apise hi ti hinga la ti thupil te bong thom chang som thom le dia pata ki la so na hi azi Peterin again or nom chu hem ti le ki let sak sangen ging lo te noi ba ki tu lut be biloben no ging tu te la ka khat le khat ki ka la ki tu de mo e ho le hi se chu I het lo in mi dang hem gam dang ham ko chum dam hem society dang te la kai wat e chi ta kai le chu ki ngai nim ma mai e le e kha ki ke chin ta loi de ki ngai nim ngam ki ngai nim nam nom lo ba he ama le bang hi chum hem ti ama hi na le he chin je kin ti kha ngei koi ze na pang u da ki ta ma bang gon ke chin de chun le ging tu ki kala chun ko chum kha sunga in sung kha sunga kho kha sunga te ho le la ging tu hi na win khat le khat kitulu tun atinop na he chang gup na chun hitin again na je ka chun ahun taka ahun choi hoi the na dingin pathin khut ha tak noin ki koi nim ati ki koi nim na thu again zom pek na laya Peterin hi tak man hen ki koi nim dinga Christian humility nei dinga adoi sak ma je kan chun ki koi nim na layun mo aji chu hem tile laki ngai nim pare chun pathin hun choi hoi dinga ti ahun taka hun choi theina dingin pathin khut ha ten chu pathin khut ha ti pen hi divine deliverance ge na hi mo nang laki hu do thelo na mi ne a hu do thelo na muna pathin dang lam taka ama thuri the na hun hu do ding hi atinop na hi Old Testament lam che thela tang pin pathin hu ti ta kai le ta do na hu hu dam na again seka e ga chun iking hai ni me chun pathinin e tan dok zel de mo mol pho akila chang le omentin neo takabin e koi chang le omentin lakineu sa ji kai le lalpan hun cho hai tho ding lalpain a hun taka a hun choi thina din chun kisunevin nang ki ngai to men atina he chang sagi na chun lalung kham nau zo si ama chunga sep thawen aman lakhan khoding henai ati cha ita ka hen bangul je na tu leo chun le pathin khotin kitulut tho na ti cha mi hem chana sang ta le ji tiang lom hi cha hun tok tai a ba ni chu ke le pang ding kai tai ti ngai dan ne le aki da pu mo hele Peterin again chu tuni hin ging tu te ho ji le khata sin tu te king khat lagen theina chu ka het pi ma yang a hoi sima ma tai la tiu le ina hilele bangol je na tu hileu chun le mo pathin hutin kitulutun ati cha pathin hutun kitulutun ati ita ka again hi hoi ka sak ma khat chu ban te le la lu kham na zo si ama chunga sep thawen aman la khan khoding hen nai ama chunga sep thawen ba he mi khen khatin na sep peloje ka ball peloje ka pathinen ngai tu na tia pedok pol mio mo ji kha hiloi chu pathinen again chu quotation khata chun thu ching kha chun hitin again God help those who helped themselves mo amma le amma ki pan pi te chu pathinin le apan pi no me ti chu amma le ma ki hambol te chu pathinin la pan pi no mi apan pi se ati go len tu ni hen lalung khamna zo se ama zo sep thawen ti chu bol lo de lo mi khat pa en le kha sim lo win a pao cha le kha sim ke lo wa a pao chap chu le ginum ta ka pao chap le lo mai the pao chap na ki le pa ka pao chap hen pathini nei pan pin tin pas na ka ti hen ati wa exam bol le exam bol chu bang ma hello ane bang ti mo ati le ke ka pao chap pa ati ele pao chap le kha sim lo le bang ka da di alle kha sim ding kha ama mo pu na hele kha sim lo a pao chap top jing ai le kahana di lo chi chon tu nia Peterin ta ka gen hi ba hem ti le la lung kham na zo siu kha pathin king in set thawen la thei top so en lang
la bol zo lo tingo kha pathian king in set thawin alowai le abik tam cha je le khasim te king he gen theina la tu ku la zam velo la zam na munu le su gen theina tu na lai li la hi to pe ku hilele lung ki ki na pathian ku tin set thawin mo tha da ji kilo pathian in ei pan pina na te pathian mon ngam na nei na dinga nei zo dinga atil khonop na he ti tu ni hin ba hel hen to im ka sa changin na chun pilwang takin ching theyun la mel mau de bol chu sakei bak nei ki tum golin an ne ding holin awak vel he ti chu ging tu te he I het ding do im ka sa khat chu Peter in le tan he chen mama yenga ikido piu hi taksai po thagau buk te mo ati chu ekisa bungu chang som ina chu taksa akido na belo thagau akido na hin hu a battlefield jing hi ti tunin hele hun to im ka sa echon pilwang takin ching theyun la lamel mau debul sa sakai bak ne ki tum golen nek ding holin awak bel ti chu king tu ei context sanga zitaka first Peter simte adenga hoi kasak mama zi again pen he first Peter simte he alakitil ho ma na ka tina cho bahem tile satan hin ahun tok helowai cho mo satan hin ahun tok helowai sugen theya awmu mun khata za mo ita mun chun le satan khan sugen thei ding ala hol zom pek na layo mo sakei bak ne kitum mo him ngam taka happy na nei lo taka him ngam taka bol nget bol nget ding da nei cho satan hin yo chun ei ho hin ko le en le chun achang taka le igen se ko gen the na itu taka le apuni na kituk se etika gen the no le aksan no le en so ang tun taka le apun alom hong tung ding e chu satan na se ka hi ai le satan khan kipatam le hela ei bol khum nget jing he ji kha satan pan cha dan he hilele ji lai takachun pilwang takin omon ati chamo pilwang takin omon ati hin again kita pilwang takin omon devil su sakai bang ne kitum golin neding holin awa vel hima pilwang ta elard jing thi poi mo ahi dan again op na he chang ko na chun la su piu khovel te zo si chunga jigol thukna te chu atung hi ti hen ging det takin omin ama su do na ti cha ngin tu te hon first Peter sim te hon le keu chok thu kai te o ti mai the hi le ama chok thu ai puwa midang tam tak le thu na lai hi ma Jerusalem te ho ti ta lu mun chum te le thu he tu nin le pathian nai sep nai tai lang ko chu ma kham ei ki ma cha na yung ki ma cha pan ai le thuk ding tam piu ke chok thu kai de oti pol mi bang ki mo ei chok thok hi poi midang in le thuk tho hi mo midang in le thuk tho hi ti he ten to im ga sa e ta ga wak yan chu hem ti le thok na ki ti he Christian in ko thok na ki ti he Christian in ko to ki hen the lo he ki hen the lo hi je ga chun ji thok na I zo the na ding a chun ging det takin omin ama chu do mun chu satan kha thok na khai zo the satan resist ibol ngai resist ibol ngai mo satan kha va chou the lo chu mi pakat pan satan chou de kai tu ni chu satan them ding kai ati ka thu gyanan ka lagen se ka satan chu ei ho loi the ding go le loi sa mo le satan chu ei ho loi the ding go le po ei su gen the de ta la ei su bai body ta thagaw lo ma ba he ei nim ki sak de hi tak la le satan kha en va chou the loi so satan nin ei attack na ding kha satan na pa kha en ala ki ven ding resist ala bol ngai resist ala bol de mo resist ala bol thagaw armor spiritual armor khole le jun kivan na ki thop na wa tang pia ba he kidal na ding mo thep na alobai le sugen thena pata kidal mang na ding ngon he e jun tunin satan in ei thep na e sugen thena pata gal zo dai chan ila kidal zo pobai le gal zo na ki chang ding ani na ji kidal zo na ji satan resist bang de golei bol dem te le ginna mo ati cho ginna ging det
takin no ging that takin stand firm in faith and resist the devil ati lagi nine ding that tin lang satan kha dalin satan kha chodi luin dal join thepna pata aung se na pata alaki dal jo dingin ji ikidal jo ding chun igin na itu te jinga he ti tu ni peterin again nom en le he ding eba ki doi sak cho he chang som na le som pakhat nai hong sim khoming ka chun he pinazo si pathin akum tu lo pina chang dinga krista ahon ko pa nge chun short lo la tho zo phat o le hun tung dingin hun hi det in hun hi ha ding he ama kingin thil hi theina kum tungin ta hen ati thokna kitimo mo he tak sa thokna ta le na nai ta le I thoklim ta khai le avor to lo le kilom chi ing de avor to lo de le kilom in akilang sa kai le hi tak avak gen nom cham le chun he pino si pathin akum tuang lo pina chang dinga krista hun ko pa chun short lo la thok zo pha du le hun tung dingin hun hi dedin hun hi ha ding he ti chu christian hin ko bangol thepna thu ken lang bangol gen the na tu le chun le I het chin ding ka doi chu I hak sat na tu le thepna tu kha pathinin asuk top ni ding ai dal pa lo pina chang pathinin asuk top ni ding ye chun dunia bangol to ka chetna tu lam ti bang ka hepoi zanita mama kan zan so nungan kaloi pa khate nei ko tu ko ma ko chu mu mission and evangelism board member ding na tel ko hele kum tam pi lokala ki doigola ki ma cha lu nungan tu ko min hong ke mang cha hele le haksana thepna na sat atuka athuk la ma ek chung pa aji to pa sap ding nei ko zan so nungin ka bachi ka ba pa chap pi ka ama ki le ka gen chu bhem tile tu la thil tu ki haksala sama ma mai the na talo samai the thakhalam ki be hi ta ji ken na talo I cha tom ni ta pun la ti le la ti mai the lo lim na paten le la lung gen la gen hi le atop ni nei lal pa la ki nga kai le lal pa hong su to pe de ka ti mo chon ele tu ni hin unaw te ho bangol din mon ding lehem ti bang khe poi gen the na tu le le mai the chet na tu them na tu le le mai the lal pa lam mon ngam na he chon lal pan ji chu asu top ni ding ai ti ka gen no mai chon pitarin le ging tu te ke nga tu lai ta la gen the na tu na lal pan hon su top ding ai aje chu bahem ti ama chu gracious god mo happy na adim pathin happy na zo se nei pathian he jekin aun he pi je ka hun suk to pi ding ai ati ai sang som pakhat na chon ama kingin thil hi theina kum tungin ta hen ati thok so ham ding atil ho jing lion pathian avak choi hoi no zalin pathian ka choi hoi ti no mai cho tak mona atil je doxology mo ama kingin thil hi theina kum tungin ta hen pathian vak choi hoi na la thok naw jekin pathian ka choi hoi oi am hilovin athuk naw kha pathian min athu he ji kun thuk zo ham ding atil khawala thuk na ji kun pathian ka choi hoi ati he tun hin nang thuk na ji kamin pathian a choi hoi theding khopa hin holama teng pathian hon doi saka nang gen theina thuk la thuk ham thepna la thuk jika min ahun oi ama ji pa khode khati ti lam pa lo o khai ji kho athuk tun na alo pi ne pathin na ma om pi khula athuk na khula anasat mai jen to pathin om pi na chang khula ti ting min pathin lo pi na doxology asa do thi hil dinga hin hu athuk na I thuk na te thuk mol so den tu ne ki chi no mai ole a khen na atop na ita chang som pani par som pali na he che bai bu na nunu he ta he te hen an ji ka chang som pani na chan ka su pi ginum taka ka ngai na Sylvania khutin nang til khauna a ji chu pathian he pi na tak a he ti hen chom cha la ki gun ko hon ji khi ji chun ding te tun ati Peter hen ji lekhathoi Peter ji ai itiwa
Peterin azik ahingeya athu hi ama in dictate abola Silvana sin ti ahun si ka sia bunga na chang som pani na hui pa he Peterin akolom apen chala abad asuk zop hina ti in mithim te chun again no yichu nidanga soi kai na ma min lekha ji azi kami dangin lekha ji pe ka top na en soi kai gola soi kai na danin le achi se ka yichu ji chu a ji tak man hen akilang ma je nga ni ta ga ba gen chu Peterin Silvana khotin lekha zik saka Silvana khota patin kala no king patin happy na tu ji ka hon ji he ti chama no king patin happy na tu ji ka hon ji ga ati chang som pathum na chon hitin again Babylon na lako chum chan piu teu hin chi bai on bu oi ji gol ma chon ka chapa mar kan le on bu hi ati so Bible khen khat chun Babylon na tel nu mo tel nu ati in le akizika the elect aloile the one who is elect from Babylon see greets you mo see akimanga nume hele kilometer kigen hele tak mun abak gen Babylon ko chum te gen nai ti nai cho itaka abak gen Babylon ko chum la ko chum chan pi te ei pawn cha ki chen jenga Babylon la ko chum chan pi te ahon chi bai hon ko ti itaka Babylon he amun che Babylon chat le hello mai te ti polo mo khoi bang sui tale le Babylon mun parong ki ji alo le room kha ji lai ta kha room ko pi kha Christian te soi sakhat ma je kun pathin do dal na mun pi khata ngai to je ko Babylon tia paule ma room kha Babylon ai atia room pat hon chi tinga ging cha pole mo khoi bang sui le ita bon ai ba heting chu ko chum ten ka na ko chum ten le chi bai hon bu ku marka ka cha pan le chi bai hon bu he ti ta ka marka ti thagaw lama ahon sim pi tin pa hi ken ama thisan le phe pi hi lo le thagaw lama ahon sim pi tin marka thagaw pa acha pa em le chi bai hon bu hi ati na he atop na chun he pina ki chopin chi bai ki bukon Krista tapote kingin chamna ta henti he pina ki chop in chi bai ki bukon ti hi ei pawa chu chu ba se mai le an nan pu alawai le ein chu chu happy na ki chop ite le so lung thim khan negative in achi pa ya ji ta ka ba gen he ki ngai na tu takin chi bai ki buk to ti na chu tun le TV ho le na Al Jazeera hobel ala CNN hobel ko itai le Arab gama Arab te hobik tama cha Middle East lam te ho pusal ho le akimu tu to ko le tin chik ki small being ki chop tu tin being le being tin ki sit tu wa ji ti gol ko chi bai buk na chi ka he e chu chi bai ki buk mi chu aki kol tu wa khen khat te chu hian aling tin aling ni na ki aki kol tu khen khat te chu abing in aki chi bai buk khen khat chu direct being job pi ing le omo ji chu ki chi bai buk na ai ne ti chu i het den do im ka sa ke le tumlam ga ma ka chi ka lai khan khat e mi nu nga khat apa ai mi anu sap te hi ama kha to ka ki mu tu ma sa pe ni chen ei ko ti chen ka bi ei job pi ka hi mo hiu ho ing e le chu le ki chi bai buk na ai ama ai chi bai buk na hi ji again lop na chi ki ngai na to takin omun ati nai ita again mo Krista ta pote kingin chamna ta hen bung khat na chang ni na khan le Peterin chi bai buk na khan la chungun happy na le chamna ta hen ati atop na le may the peace of God be upon you all mo pathin chamna pathin na pata chamna ta ka peace te chamna be beloved lungu na ta hen ati ai chu gen theina la tho na sama ma yengo la gen thei thok now mona chun peace lungu na chamna ne yun ni chu kon doi sa hi jesu minin kon lan hi ati ai di ting chu Peter le kha thot pakhat na bunga na Israel lai hi hen lang lalpa na tu ting tu isim le gen I chan chi ten mal som pi khen la tu ni hen Peter thot khat na zil jo thei ta yung zikin long da ma Israel na sungu khaleni I phat sum pi chit dingon ikidoi saka
phát chôm pi ngay đi lal pa ấy mà bùi hẳn là bảo sắm nào hôm nay cái tên hôn rõ na hết ta lal pa Sunday school July kihil thế đinh hôn phá lệ bị gì con lại kiên cái bảo thu cái gen vậy Peter thốt khát hôn zil dâu thế ta lệ coi gì con lệ là mình con cho hay vậy gì Peter thốt khát sung cái chuyện là sung hi cái gen solo cái gen khi lom nghe đinh hi jo zo si sun ngin e ngai da ma kêu lệ acid na cái gen khi nó ho đẹp tê lo wa a phát chôm a hoi te ho ngai to cái gì phát chôm thil pha zil dok thei chi tingin na ko su mi te mal hong som tingin lamal som na tonin laking ki pau tingin comment ji so ne minin ka pau cha po he amen